ob lub pob ntseg ib lub ua peb ces rau rau ob lub haj tes rau yim. Lub puab tsev, lub puab tsev ces phua ob sab tes rau 10. Lub xwb taub hau phua ob sab ces rau 12. Lub txiv ntswg, xav lub txiv ntswg ces 13. Lawm tsum rau 13 lub taub hau thiab kuj txaus 13. Coj lug teeb ua ntej rau vas tej niam hauv nqaj ces dab cov ntej cov tau cov txhoov txaus 13 tsag sij li tawm txwm. Peb mas paub lus taub hau 13 txwm, peb tsis paub hlais, peb tsis paub, peb tsis muaj. Koj tsis pom qab yuav cov hlais los ua 13 txwm. Ob lub qhov dej tau rau txwm. Yog no ob phaaj pu ces tau yim txwm. Lub puab tsev ua ob ces tau 11 os, tau 10 los. Yog no xwb taub hau phua ob sab ces 12, lub txiv ntswg xav txiv ntswg ces 13. 13 txwm. Lub txiv ntswg tuaj tom qab los txiv ntswg tuaj tom hauv? Txiv ntswg tuaj tom qab. Cov ces mem teeb, ces mem teeb ces yog ob txhub taub hau tuaj tom, ob txhub taub hau, ob puab tsev ces qua ib txhub taub hau tom, ib txhub puab tsev, ib txhub taub hau, ib txhub puab tsev. Ces qua tag ces li tseb cov nws plhu los nws poj ntsev tag nrho tas ces txiv ntswg tuaj xuaj kaum. Teb koj tias 13 txwm peb tsis paub tias peb tsis teb lwg log koj tias. Mem ho ces tag nrho txhoov tej nws hauv nqaj nws sab nws ntsws nws plaaj nws nyuv dab tsi los mem tsuav yog txaus 13 tsag ces cov tseb tag nrho ces yog tau tseb txhua ces yog ua ib txoj ciav txeej txwm teej taag txeej txwm teej txhua ces tuaj txoj ciav koj haus yuav tawv txeej tawv txwm ces txoj ciav peb niag txoj ciav tag no ces li taw thawj txwm tom hauv rua tug kws ua rua tug hov los. Taw thawj txwm rua tug hov tag nrho ces yog no tshuav cov ces ib me taw ib txwm txwm zuj zog taw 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 puag ntsis muaj tsib rau tug los pes tsawg tug taw puab tag nrho ces tsis tshuav lawm ces li taw txwm tom qab ces sis muag tshoob sis muag kug, sis muag fev sis muag ncaus tsuas koj tuaj no ces tuaj txeej tuaj txwm ces tuaj txwm tom twg duab no mog, ces taag plaub os, taw txwm li hov. Tsis noog mas tsis noog, noog mas noog hlo hauv paug ntau ntsis yuav khawb txheeb khawb txhua yuav qha kuv ncig, qha yuav qha kuas paub has. Peb yuav, npias peb haus npias, haus npias, haus ib paag npias. Koj thab haus npias, koj thab haus cov hov ces has kuv qab, yuav tuaj tso yawm tswv puv meb haus xwb. Tas yuav npias rau peb haus no, yuav npias. Cov tes yuav cov nyab tuaj lawm, cov nav tes yuav cov tub lawm. Yog phaaj nav ces hu cov tub ib tug tuaj, lawv thaum kws koj mus hu kws yam hu ua rua tug, ua rua tug twg ces koj hu tug ko ua ntej tag ces koj hu tug kws ua qauv lawv nyuj ua qaab hlo ces yog mem hu cov, mem hu cov, mem hu cov mas pes tsawg tus nrug nws phaaj ces mem hu cov. Qhov koj tias koj txav koj tias peb tub toob no tab mas tshuav tus caw ne, tus npua ne. Mas tus tsuas vaam pab dua, pab rau no ua meej ncuj ko no, ua no taag ces ntawm kws ob lub cov khob ntawm qhov rooj, koj txav rau puab ne. Kws yam moog koj caw cov dlaab qhov koj caw taag tuaj no ces yam no kws yam tus, kws yam cov khob no ces kws yam tsib lub khob xwb, muaj ib tug ib daim xyoob ua tus neev, ib yaam tus neev nti txhu Ntsa txwj lub nim kho muab ua ntiv ncej cov ntsa txwj lub nim kho tus ho. Zam no ces yam ntaus ib lub qai, ntaus ib lub qai muaj yawm ib dluav suav tawg nces tawg laj taug tso nrau, muaj lub qai ntaus kiag tsoo kiag tso, ntheem kiag tso saum cov nces tawg kom khov vog ces muaj dle rua cov khob kom txwj lub khob kom dle ib lub ntxwv lub ntxwv ces tej tog muaj has tus kws tuaj lawv nyuj kom leeg lub niag hov xwb. Tus ko tsi leeg txeej leeg txwv, tus ko leeg tuaj, koj tuaj ua qaub lawv nyuj no ces koj leeg txeej leeg txwv ces koj leeg txwm nuav has dov xwb. Has dov coj li hov rua tus kws nyaaj lawm twb yog tub lawm tuaj ua qaub lawv nyuj ces has dov, tus ko ces sawm tuaj lub qai ko xwb, ib txom txeej txwv tod tub tsi taw lawm, tsi taw rua nwg lawm, nwg sawm tuaj lub qai ko xwb. Ua coj taag no, coj taag no ces yam no ces li has tus kws tshuv qeej ko, tus kws tshaw ncig ruag tag nrho tus tawm plaws ces ntsawj taws cov khob tus neeb nti ko yaum plaws ces moog mog, moog txug tod ces, moog txug tod ces lub txoj sia qha nwg tsaj ces li hov, ces yam no ces, yam no ces qhau tus tsaj ko dlhau ces dlej kiag lub taub hau coj lug hlawv cov ces puab yam ua caag mas ua li mas muab hauv nqaj, muab hauv nqaj txhua ces cov ces tso puab tuj ab tuj khw. Tso tuj ab tuj khw. Xij pem cov, nws tsi le muaj peev xwm noj tau tug. Ua li hov, yam no ces txeej txwm teej taag txeej txwm teej txhua ces yam no li taw, li taw ces taw taag, taw taag pab ko ces li npaab tso ua ib nim txoj cawv, ib nim txoj cawv ces sau txeej sau txwm no ces ua ib txoj cawv has no ces li ntseg, li ntseg cov ko, ntseg cov ko ces zem rau ua zaub, ntseg rau puab ua zaub. Tau mas ib, qhau tus tsaj ko dlhau plhawv lawm koj tsau cawv rau ob tug txiv qeej, tshuab qeej coj tsag ob tug ncig, rau tswj nim ncig ko dlhau ces taag zaj qeej, qeej tshais no ob tug tshuv, qeej su nim tshuv, qeej tso nim tshuv xwb. Npua tod tshom dlaaj nrov tod xwb. Muaj, ua caag no ces muaj qeej su taag ces muaj ib, tsuas muaj ib nyuag com ntawv, nyuag com ntawv ces kuas ob tug tshuab qeej hlawv ntawv, hlawv ntawv taag ces li tso, tso taag ces taag plaub mog. Tus kub nkhaus ces